אונז גיימער לערנען דף סמך א' עמוד א', לעילוי נשמת רבינו מרדכי ברב חיים מאיר ורבי יחיאל ברבי יצחק. שוין די משנה שטייט אז מ'זאל נישט ארויסגיין ביחיד בזמן שאין ברגלו מכה, מ'זאל נישט ארויסגיין מיט איין שיך טאמער ער האט נאר א, טאמער ער זאל נישט ארויסגיין מיט איין שיך, נאר אויב ער האט א מכה דאמאלס מעג ער יא. פרעגט די גמרא הא יש ברגלו מכה? איז נפיק, מעג ער יא, בהאי מיניה נפיק, וועלכע שיך טוט ער אן? צו ער טוט אן די שיך אויף די פיס וואס ער האט א מכה, צו ער טוט אן די שיך אויף די אנדערע פיס? זאגט די גמרא אמר רב הונא, באותה שיש בה מכה, ער טוט עס אן אויף די פיס וואס ער האט א מכה טוט ער אן א שיך, ווייל די שיך גייט אים פראטעקטן אז די מכה זאל נישט ווערן, ווייסט ווי, כדי די מכה זאל נישט, זאל אים נישט וויי טון, טוט ער אן א שיך אויף פראטעקשאן. זאגט די גמרא אלמא קסבר סנדל לשם צער עביד, דאס וואס ער מאכט די שיך, מאכט ער די שיך אויף פראטעקשאן, מ'זאל מונע זיין א צער. רב חייא בר אבא אמר, באותה שאין בה מכה, ער טוט אן די שיך אויף די אויף די אנדערע אויף די אנדערע פיס, אויף די פיס וואס וואס איז אים אקעי, דאס טייטש די פיס וואס ער האט א מכה טוט ער נישט אן קיין שיך, ווייל ער קען נישט אנטון קיין ער קען נישט אנטון די שיך ווייל ער האט א מכה דארט. ממילא די משנה זאגט ביי ביידע וועגן מעג מען, וואס איז די היתר פון די משנה? ווייל די גאנצע יסוד אז מ'טאר נישט גיין מיט איין שיך, אדער מענטשן גייען אים חושד זיין, וואס גייט ער מיט איין שיך, וועט מען אים חושד זיין אז די אנדערע שיך האט ער אין זיין בוזעם טאש, וועט מען, איז דא מראית עין, מ'וועט אים חושד זיין אז ער טראגט. אדער די טעם איז ווייל מ'וועט לאכן פון אים. ווייסט ווען א מענטש גייט מיט איין שיך, עס זעט אויס פאני. געווענליך אדער גייט מען אינגאנצן אן שיך, אזוי אמאליגע צייטן פלעגט מען נישט גיין אלעמאל מיט שיך, אדער גייט מען. אדער מען גייט מיט ביידע שיך, און מען גייט מיט איין שיך איז עס פאני, און אויב ס'איז פאני, מענטשן גייען לאכן, און ער וועט נישט קענען סובל זיין אז מען לאכט פון אים, וועט ער אויסטון די שיך, די איין שיך וואס ער האט, אויב האט ער אבער א מכה, איז זאגט די משנה ביידע טעמים נישט דא, ווייל אויב ער טוט אן די שיך אויף די פיס וואס ער האט א מכה, ממילא איז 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 און ער טוט עס פאר פראטעקשן, מענטשן גייען נישט לאכן פון אים, ווייל מענטשן זעען אז ער הינקט, און מענטשן זעען אז ער ער האט א בובו. אפילו מען זעט נישט די בובו ווייל ער האט ארויפגעלייגט א שיך אויף דעם, אבער מענטשן זעען אויף די וועג וויאזוי ער גייט, אזוי זאגט רש"י, מען קען זען אז ער האט א מכה. אדער, רש"י זאגט נאך א טעם, ווייל אפילו מ'וועט יא לאכן, פיין מען וועט לאכן, אבער למעשה, ער דארף האבן די שיך אויף פראטעקשאן. וואס טייטש מיט דעם וואס ער וואס ער האט א שיך, מיט דעם וואס ער האט א מכה, מאכט עס, די מכה מאכט ער זאל נישט, ער זאל נישט וועלן, ער זאל נישט אויסטון די שיך, ווייל ס'טוט וויי. יא, ס'טוט וויי. איי, די די איי די מענטשן לאכן, אבער די די אייגענע ווייטאג איז. ס'דא מענטשן וואס זענען נישט אזוי, ס'דא מענטשן וואס עמאשענעל ווייטאג איז מער ווי פיזיקעל, אבער על כל פנים, אזוי זאגט רש"י, איך האב נישט מורא ער וועט עס אויסטון ווייל מענטשן גייען לאכן ווייל ער האט ווייטאג. און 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 די צווייטע טעם אז ער טוט אן די שיך אויף די אנדערע, ער טוט אן די שיך אויף די אנדערע פיס, און ער טוט אן די שיך לשם תענוג, דאס טייטשט אז א מענטש זאל זיין קאמפארטעבל גיין מיט די שיך, און איי מ'וועט לאכן, מ'וועט נישט לאכן, מ'זעט ער האט א מכה. זאגט די גמרא, דאס זאגט די גמרא, חייא בר אבא אמר באותה שאין בה מכה, אלמא קסבר אז די מען טוט אן א שיך סנדל לשם תענוג עביד, וזה שיש בה מכה, מכתו מוכחת עליה, מען זעט אז ער האט א מכה. וואס איז די מחלוקת? כ'מיין, וואס איז די מחלוקת? די רמב"ן אין מלחמות ברענגט א א שאלה וואס איז וואס ס'קען נוגע זיין להלכה, ער זאגט אזוי, ער זאגט נאכאמאל, א מענטש גייט אין א פלאץ ווי מען טאר נישט טראגן, פארוואס מעג מען גיין מיט קליידער? קליידער, ער טראגט ער טראגט קליידער, די תירוץ איז אז די קליידער ווערט בטל צו די גוף, ס'איז א חלק פון די גוף, ווייל די קליידער באדינט די מענטש ווערט עס בטל צו די גוף. יעצט ווי איז למשל אז א מענטש למשל א מענטש וויל גיין א מענטש גייט מיט א קלייד וואס די קלייד פראטעקט אים נאר, דאס טייטש אזוי, כדי למשל ער טוט אן א בענדעדזש, נישט ער טוט אן א בענדעדזש ווייל די בענדעדזש היילט אים, ער טוט אן א בענדעדזש ווייל ער וויל נישט אז זאל ווערן צוקראצט, עס איז א מניעה, זאל מונע זיין נישט צוקראצט צו ווערן, יא, איז למשל, לאמיר זאגן וואס איך האב געזאגט וואס ס'קען זיין, לאמיר זאגן א פרוי האט מורא זי גייט באקומען די פיריעד, טוט זי אן א פעד, נישט ווייל זי האט שוין די פיריעד, און טאמער די בלוט וועט רינען אויף איר גוף גייט עס איר מצער זיין. ס'איז פראטעקשאן, אויב זי גייט באקומען די פיריעד זאל איר קליידער נישט ווערן שמוציג. שטייט שולחן ערוך אז מ'טאר נישט גיין דערמיט. פארוואס? ווייל דאס ווערט נישט בטל צו די גוף. ס'איז נאר א פראטעקשאן אויב ס'גייט געשען. סאו זאגט די רמב"ן אז דאס ווילן זאגן אז דאס איז די מחלוקת דא. אז ווען איינער טוט אן א שיך ווייל מונע צו זיין אז זיין אז זיין אז זיין בובו זאל נישט ווערן צוקראצט, דאס ווערט נישט בטל צו די גוף, ווען איך טו אן א שיך ווייל ס'מאכט מיך באקוועמער צו גיין, יא, דאס טייטש ס'איז לשם תענוג, דעמאלס איז די פשט אזוי ווי אזא ציור איז די פשט אזוי ווי עס ווערט בטל צו די גוף, ווייל ס'באדינט מיך, ס'מאכט מיך גיין מער קאמפארטעבל, אבער מה שאין כן ווען איך טו עס נאר למנוע צער, מונע צו זיין א צער, מונע זיין א צער ווערט נישט בטל צו די גוף, סאו איין מאן דאמר לערנט אפילו למנוע צער איז אויך ווערט בטל צו די גוף. סאו דאס איז די יסוד המחלוקת, צו מען מעג גיין מיט א שיך וואס איז למנוע צער. למשל די דין אין די פוסקים איז למשל א מענטש וואס וויל גיין מיט א וואקער. יא, ס'איז דא א אלטע מענטש אדער א מענטש וואס האט וואס האט זיך צובראכן די פיס און ער גייט מיט א וואקער. סאו די שאלה אין די פוסקים איז צו מען מעג גיין מיט א וואקער אין רשות הרבים. נישט אין רשות הרבים א כרמלית ווייזט אויס אין די פוסקים מתיר, אבער על כל פנים לאמיר זאגן אין א אין א רשות הרבים. זאגן די פוסקים ס'ווענדט זיך וואס די סיבה וואס ער גייט מיט א וואקער. אויב ער גייט מיט א וואקער ווייל ער קען נישט גוט וואקען. די איינציגסטע וועג ווי אזוי ער קען וואקען איז איז דורך דעם וואס ער, לאמיר זאגן אז זיין פיס איז נאך שוואך, ער האט צובראכן זיין פיס און ער טאר נישט לייגן זיין וואג פון זיין פון זיין באדי אינגאנצן אויף זיין אויף זיין פיס, דארף עס לייגן אביסל אויף א צווייטע זאך אויכעט, סאו עס קומט אויס אז די וואקער העלפט אים וואקען. אויף אזא אופן שטייט אין די פוסקים אז מען מעג. אבער ווי איז למשל א מענטש קען וואקן גוט, נאר וואס דען ס'מאכט זיך אמאל ער פארלירט זיין באלאנס, כדי מונע צו זיין ווען ער גייט פארלירן זיין באלאנס ער זאל נישט אראפפאלן, איז דא פוסקים וואס זאגן אז מען טאר נישט. פארוואס? ווייל דאס הייסט, דאס איז נישט די פשט אז ס'מאכט אים בעסער וואקען, ער וואקט גוט. ער איז א מענטש וואס קען אמאל, טאמער ער טאמער ער קראכט אריין אין א שטיין אדער איך ווייס וואס, אדער אין א סיידוואק, ער גיבט א, יא, דעמאלטס ווען ער דארף זיך באלאנסן, דארף ער האבן די וואקער ער זאל זיך קענען באלאנסן. דאס מיינט למנוע צער. למנוע צער איז א, הייסט א, דאס זאגט די גמרא, דאס איז די שאלה אין די גמרא, צו דאס ווערט בטל צו די גוף אדער נישט. זאגט די גמרא רב אפא ורבי יוחנן סבר לה להא דרב הונא. רבי יוחנן האלט אויכעט, זאגט די גמרא דאס רב הונא האט געזאגט, זאגט די גמרא אז וואס? אז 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 די אז מען מעג יא גיין אין די אין די פיס וואס ער האט א מכה, ס'טייטש ער מעג אנטון למנוע צער, זאגט די גמרא דאמר ליה רבי יוחנן לרבי שמעון בר אבא הב לי מסאנא, שמעון בר אבא איז געווען איז געווען רבי יוחנן'ס גבאי, האט רבי יוחנן געזאגט פאר זיין גבאי רבי שמעון בר אבא פליז ברענג מיך ברענג מיך מיין שיך. זאגט די גמרא, יהב ליה דימין, האט ער אים געגעבן די רעכטע, די רעכטע, ער האט אים נאר געגעבן איין שיך, ער האט אים נישט געגעבן ביידע שיך, ער האט אים געגעבן די רעכטע שיך, האט ער אים געזאגט, אמר ליה, עשיתי מכה, איך פארשטיי נישט, דו האסט מיך געמאכט אזוי ווי כאילו איך האב א מכה, ווייל רבי יוחנן האלט, מיר זעען באלד אין די גמרא, אלעמאל ווען מען טוט אן די שיך דארף מען אנטון ערשט די לינקע נאכדעם די רעכטע. יא, אונז ווייסן מען טוט אן קודם די רעכטע נאכדעם די לינקע, רבי יוחנן האט געהאלטן ניין, מען דארף אנטון די לינקע און נאכדעם די רעכטע. האט ער אים געזאגט, וואס ברענגסטו מיר נאר איין שיך? וואס ברענגסטו מיר נישט צוויי? אז וואס דען? לכאורה די תירוץ איז, ווייל דו האלטסט מ'דארף אנטון ערשט די רעכטע, נאכדעם די לינקע, סאו ברענגסטו מיך קודם איין שיך איך זאל עס אנטון, און ווען כ'וועל אנטון די שיך וועל איך נאכדעם נאך דיר ברענגען די צווייטע, האט ער געזאגט אז ניין, איך האלט מ'דארף אנטון די לינקע, וואס ברענגסטו מיך די רעכטע, סאו דו מאכסט כאילו אז די פיס האט א מכה, ס'הייסט באמת איך האלט נישט ביים אנטון צוויי שיך, איך האלט נאר ביים אנטון, ווען דארף מען אנטון רעכטע און לינקע? ווען איך וויל אנטון ביידע שיך, ממילא איז דעמאלטס דארף מען אנטון, דארף מען דארף מען אנטון. רעכטס ערשט אדער לינקס ערשט, רבי יוחנן האלט דארף אנטון ערשט לינקס, אבער טאמער אבער ער האט א מכה און ער טוט אן די שיך נאר וועגן א מכה, סאו אויב אזוי, דא זאגט ער עשיתי האסט געמאכט אז כאילו די פיס האט א מכה, ממילא וועגן דעם האסטו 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 מיך געברענגט נאר איין שיך, האסטו מיר געברענגט נאר נאר די רעכטע. איז דאך א סימן אז ער האלט אז אז די פשט איז מען גייט אויף די שיך וואס האט א מכה. איי ווער זאגט ער האט גערעדט פון הלכות שבת? יא, נאר לכאורה די מעשה לויט ווי די גמרא ווייזט אויס די ראיה פון די גמרא אז די מעשה איז געווען א שבת'דיגע מעשה, ס'איז געווען אין שבת, און ער האט אים געזאגט, און ער האט אים געזאגט האסט געמאכט כאילו איך האב א מכה וועגן דעם גיי איך ארויסגיין מיט די מיט די מיט די שיך, איז ממילא איז א סימן אז ער האלט אזוי ווי רב הונא אז מען מעג אנטון א שיך למנוע למנוע צער. זאגט די גמרא. פרעגט די גמרא ווער זאגט ס'איז א ראיה? דילמא כי חייא בר רב סבר והכי קאמר ליה, עשית של שמאל מכה, ווער זאגט עשיתו מיינט די פיס האסטו געמאכט וואס האט א מכה, אפשר האט ער געמיינט עפעס אנדערש, עשיתו האסט געמאכט כאילו די לינקע פיס האט א מכה, ממילא וועגן דעם מוז ער גיין מיט איין שיך מיט די רעכטע מיט די רעכטע שיך, אבער נישט די פשט איז האט אים געמיינט צו זאגן עשיתי מכה די פיס האט א מכה, סא ממילא זאגט די גמרא ס'איז נישט קיין ראיה. זאגט די גמרא ואזדא רבי יוחנן לטעמיה, דאס גמרא געזאגט אז רבי יוחנן האלט אז מען דארף אנטון ערשט די לינקע שיך, זאגט די גמרא דאמר רבי יוחנן כתפילין כך מנעלים, מה תפילין אזוי ווי די אזוי ווי תפילין בשמאל, מען טוט אן תפילין אויף די לינקע האנט, אף מנעלים בשמאל, ווען מען טוט אן די וועלכע דארף מען אנטון ערשט, רעכטס די רעכטע שיך צו די לינקע שיך, זאגט מען דארף אנטון ערשט די לינקע, פארוואס אזוי ווי דו זעסט ביי תפילין אז די אייבערשטער האט מחשיב געווען די שמאל, מען טוט אן די תפילין אויף די לינקע האנט, אויב אזוי דארף מען מחשיב זיין די לינקע האנט. זאגט די גמרא, איי מני שמיטה אצל הר סיני, וואס האט די תפילין איינגעשטויסן מיט די שיך? יא, וואס איז פשט אין די גמרא? ווייל די תפילין, יא, ווייל די תפילין, כ'מיין, בקיצור, צופרי ווען אונז טוהן מיר אן די שיך, בינדט מען צו די לינקע פיס ערשט, מיר זעהן באלד אין די גמרא, אה, ווייל די תפילין איז זייער חשוב, איינער דערמאנט זיך פון די תפילין? אפשר דארף מען זיך, באט ס'איז אביסל אינטערעסאנט, ס'שטייט שטייט נישט אין שולחן ערוך צריך להזכיר עצמו בתפילין בשעה שמנ יא. נאר די פשט, פשט אין די גמרא איז א מורא'דיגע זאך וואס דא שטייט, יא, למשל ווען א, ווען א, ווען, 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 ווען א איד זעהט א בהמה טמאה, ער זעהט א קאץ, ווען א איד זעהט א קאץ, וואס דארף זעהן א איד? א קאץ? ניין, דאס איז א בהמה טמאה. ווען ער זעהט א, ווען ער זעהט א בהמה טהורה, אה, דאס איז א בהמה טהורה. א איד דארף זעהן די תורה א גאנצן טאג. ווען א איד טוט אן, טוט אן שיך, וואס זעהט ער? וואס דארף איך אנטון ערשט? וואס א חילוק? די רעכטע, די לינקע, וואס א חילוק? ניין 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 ניין. ס'איז נישט דא אזא זאך ביי א איד וואס איז א חילוק. א איד זעהט די תורה. יא, דאס זעהט א איד. דאס איז די נקודה וואס חזל האבן געוואלט. א איד זאל זיין, אפילו אונז זעהן מיר עס נישט, ס'איז נאר אין די סאב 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 קאנטשעס, אבער דאס איז גענוג. די פשט איז א איד זאל אייביג געדענקען, א איד זאל אייביג זיין מקושר צו די תורה. גראדע ברענגען חזל א אינטערעסאנטע יא א רמז, שטייט אין גמרא זאגט אז ווען אברהם אבינו האט געזאגט אין פרשת וירא אם מחוט ועד שרוך נעל, ווען ער זאגט דארטן פאר מלך סדום קח לי הנפש והרכוש קח לך, האט אברהם אבינו געזאגט דארטן פאר מלך סדום אם אקח מכל אשר לך, יא. איך הייב אויף מיין הענט צו די הימל, יא, יא, און איך בעט דעם אייבערשטן אז וואס איך זאל, אזוי זאגט דער תרגום, איך בעט דעם אייבערשטן ער זאל נישט האבן קיין נסיון, ער זאל קענען, ער זאל גארנישט נעמען פון מלך סדום, ולא תאמר אני העשרתי את אברם, און ער זאגט, איך וועל נישט נעמען, און ער האט געזאגט מחוט ועד שרוך נעל, זאגט די גמרא מיט דעם וואס אברהם אבינו האט געזאגט דאס, האט מען זוכה געווען צו די חוט של ציצית, צו ציצית, חוט של ציצית די תכלת. און די און מיט שרוך נעל האט מען זוכה געווען צו צו אנצובינדן די תפילין, סאו שרוך שטייט דאך שרוך נעל, סאו ממילא אנטון די שיך איז אזוי ווי האט א שייכות מיט די תפילין, ממילא וועגן דעם, סאו למעשה, סאו די פשט איז א איד דארף זיך דערמאנען פון די תפילין, כוונה מען דארף, ס'דארף ליגן אין קאפ תפילין, יא זאגט די גמרא וועלכע תפילין? זאגט די גמרא, טוה אן ערשט די לינקע די לינקע שיך, וועסט אנטון ערשט די לינקע שיך, וועסט דיך דערמאנען פון די תפילין, וואס תפילין לייגט מען אויף די לינקע האנט. זאגט די גמרא, גראדע גראדע דא א מעשה, ס'איז א אמת'ע מעשה, ס'איז זייער אינטערעסאנטע מעשה, ס'איז געווען א איד וואס האט, עפעס א איד וואס האט געלערנט, וואס וואס איז געווארן אויפגעוואקסן אין די אפסטעיט, יא, ערגעץ אין די קאנטריס דארטן, און דארט איז דא די דעי סקולס, יא, א גאנצן טאג גייט מען אין פאבליק סקול, און צופרי, כ'ווייס אזוי ווי זונטאגס אדער אמאל ביינאכט, ווייסט, גייט מען לערנען, נעמט מען א, נעמט מען א, בקיצור פארקויפט מען יהדות, אביסל אידישקייט, אביסל, סאו איז געווען דארטן א, א, איז געווען דארטן א איד, א עלטערע איד איז געקומען פון די מלחמה, און ער האט, ער האט, ער ער איז געגאנגען דארטן האבן א דזשאב, איז געווען א שומר תורה ומצוות יענער איד, אבער ער האט פארקויפט אביסל יהדות, ווייסט וואס, וויפיל מען קען פארקויפן דארטן פאר, פאר. פאר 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 מענטשן וואס לערנען די פאבליק סקול, שוין האט ער פארקויפט אביסל דארטן זונטאגס, ער האט ער האט ער האט ער האט געזאגט אז ווען מען טוט אן, ער האט פארגעלערנט קיצור שולחן ערוך, מען טוט אן די שיך דארף מען אנטון ערשט די רעכטע נאכדעם די לינקע, ווען מען בינדט צו דארף מען צובינדן ערשט די לינקע נאכדעם די רעכטע, שוין, ער האט זיך צוגעוואוינט פארוואס נישט, וואס ער האט געהערט פון זיין טיטשער אין די סקול פארוואס נישט האט ער עס אנגעהויבן צו טון, האט ער פארציילט א מורא'דיגע מעשה, דער מענטש האט פארציילט אז ווען ער איז געווארן עלטער, געגאנגען אין קאלעדזש און דאס, האט ער געוואלט חתונה האבן מיט א שיקסע. שוין, ס'האט שוין געהאלטן א וואך צייט, א וואך פאר די חתונה, האט ער, האט ער געזען עפעס איינמאל צופרי, ווען ער טוט אן זיין שיך, טוט אן קודם די רעכטע, און ער טוט אן נאכדעם די לינקע, און ער בינדט צו ערשט די לינקע און נאכדעם די רעכטע. ער האט געטראכט ביי זיך, איך בין משוגע? וואס טו איך דא? איך דארף אנטון די שיך, זאל איך אנטון די רעכטע צובינדן, די לינקע צובינדן? ניין, רעכטע, לינקע, צובינדן, לינקע, נאכדעם צובינדן, רעכטע. ער האט אנגעהויבן, איך בין נישט משוגע, פארוואס טו איך דאס? קיצור ביז ער איז צוריק געגאנגען איז צוריק געגאנגען צוריק געגאנגען צוריק געגאנגען ביז ער האט זיך דערמאנט אז אין דעי סקול, בקיצור ער האט זיך דערמאנט ער איז ווען ער איז געווען א יונגעל האט ער געלערנט דארט אין דעי סקול ער האט געהאט עפעס א א טיטשער א איינער מיט א קאפל און ער האט און ער האט געזאגט אזוי דארף א איד טוהן האט ער זיך געכאפט wow די תורה די תורה איז נישט נאר אין אין מצוות און מעשים טובים, די תורה איז יעדע קלייניקייט וואס א מענטש טוט דורכן טאג האט מיט די תורה, ס'נישט דא אזא זאך אבי געטון, די רעכטע די לינקע די אלעס האט צו טון, יעדע יעדע קליינטשיגע פעולה וואס א איד טוט גייט איז דא וויאזוי מען זאל עס טון. יא, ס'איז נישט, ס'איז נישט, א מענטש בקיצור איז קיינמאל נישט פארלוירן. א מענטש ווייסט אלעמאל עקזעקטלי וואס, ווי דארף ער גיין. דארף אזוי טון, דארף אזוי טון. האט ער געזאגט, משוגע בין איך, איך גיי חתונה מיט א גוי'טע, און נאכדעם מיינע קינדער וועלן ארויסגיין פון די רעליגיע. נא, ער האט, ער האט געבראכן די זאך, און פיניש, נישט חתונה געהאט מיט איר. סאו זעט מען אפילו אזא זאך ווי רעכטע, יא, דאס, דאס, דאס שטייט אין חזל, אפילו אמר לך על, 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 על ימין או שמאל. אפילו די צובינדען די שיך, ימין און שמאל, זאלסטו אויך נישט אוועק מאכן די חכמים. יא, שוין די גמרא זאגט, זאגט די גמרא מיתיבי, כשנועל נועל של ימין, ואחר כך ואחר כך נועש את שמאל, אז ווען דו בינדסט צו זאגט די גמרא האסטו קודם קודם זאגט די גמרא די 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 רעכטע נאכדעם די לינקע, דא שטייט קודם די רעכטע, פריער זאגט רבי יוחנן אז מ'דארף צו אז מ'דארף אנטוהן אז מ'דארף אנטוהן די די לינקע, און דא שטייט מ'דארף אנטוהן די רעכטע. אמר רב יוסף השתא דתניא הכי, ואמר רבי יוחנן הכי, ס'דא א ברייתא וואס זאגט אזוי, און רבי יוחנן זאגט אנדערש, דעביד דעביד הכי עביד ודעביד הכי עביד, ס'דא צוויי וועגן ווי אזוי מ'קען עס אנקוקן, ס'דא א וועג אנצוקוקן אז דער אייבערשטער האט מחשיב געווען די רעכט, אלעמאל מ'זעט אין די תורה, אלעמאל דער אייבערשטער האט געזאגט קודם רעכטס און נאכדעם לינקס, סאו ס'דא א סברא צו זאגן מ'זאל אנטון ערשט די רעכטע שיך ווייל רעכטס האט א חשיבות, און מ'קען זאגן א אנדערע סברא, מ'זאל אנטון ערשט די לינקע, פארוואס? ווייל מ'זעט ביי די תפילין אז דער אייבערשטער האט מחשיב געווען די לינקע האנט. אמר ליה אביי, איך פארשטיי נישט וואס דו זאגסט. זאגט די גמרא, דו זאגסט אזוי ווי כאילו מען קען טון אזוי ווייל מען זעט אזוי, מען קען טון אזוי מען זעט אזוי, ווער זאגט ער? זאגט ער, דילמא רבי יוחנן הא מתניתא לא הוה שמיע ליה, אפשר האט ער נישט געהערט די ברייתא, ואי הוה שמיע ליה, הוה הדר ביה, אפשר וואלט ער חרטה געהאט, אפשר ווען ער וואלט געהערט די ברייתא וואלט ער געטשעינדזשט זיין מיינד. סא דו זאגסט כאילו מען קען זאגן אזוי, מען קען זאגן אזוי, מהיכי תיתי? אפשר האט רבי יוחנן געמאכט א טעות? יא, א רבי קען אויך מאכן א טעות. אפשר האט ער געמאכט א טעות, אפשר האט ער נישט געהערט די ברייתא. ואי נמי שמיע ליה, אפשר האט ער עס יא געהערט. און קסבר אין הלכה כאותה משנה. ער פסק'נט נישט יענע משנה. ס'איז נישט די פשט אזוי ווי ס'איז, ס'איז א מענטש קען טון וואס ער וויל. סאו מ'קען זאגן אזוי, מ'קען זאגן אזוי. ניין, רבי יוחנן האט מכריע געווען נישט ווי די משנה. זאגט די גמרא, במילא וויל ער זיך טענה'ן מיט רב יוסף וואס האט טענה מ'קען טון אזוי, מ'קען טון אזוי. זאגט די גמרא, אמר רב נחמן בר יצחק, ירא שמים יותר ידי שניהם. ידי שתיהן, האט ר' נחמן בר יצחק געזאגט, ס'האבן שוין געהאט די ר' נחמן בר יצחק האבן געהאט עטליכע פלעצער אין ש"ס, אסאך מאל ס'דא צוויי מחלוקת'ער קען מען יוצא זיין ביידע, זאגט די גמרא, ומנו מר בריה דרבינא, יא אונז האבן געלערנט מסכת ברכות אויך די צוויי נעמען, אז די גמרא ברענגט דארט א שאלה צו מ'דארף מאכן די ברכה אויף די גרויסע ברויט צו אויף די שלימה, סאו די גמרא זאגט מ'נעמט ביידע צוזאמען מ'מאכט א ברכה אויף ביידע, זאגט די גמרא, מר בריה דרבינא, זאגט די גמרא היכי עביד, זאגט די גמרא סיים דימינא, מ'טוט אן די רעכטע שיך, ולא קטר און מ'בינדט עס נישט צו, נאכדעם וסיים דשמאלא טוט מען אן די לינקע פיס, און והדר קטר די און וקטר, און ער בינדט צו די לינקע והדר קטר דימינא. סא די גמרא זאגט אזוי, ווי זעט מען די חשיבות פון תפילין? ביי צובינדען. יא, מען בינדט צו די תפילין אויף די לינקע האנט. זאגט די גמרא, ווען מען בינדט צו, זעט מען די תורה די חשיבות פון פון צובינדן. ס'טייטש, זיי זאגן נאך מער, מען בינדט צו מיט די רעכטע האנט די לינקע, די לינקע. סא די פשט איז אזוי, אזוי ווי ביי די תפילין בינדט מען צו מיט די רעכטע האנט אויף די לינקע, מיט די רעכטע האנט בינדט מען צו אויף די לינקע האנט, די זעלבע זאך איז, מען בינדט צו, מען בינדט צו אויף די לינקע פיס בינדט מען צו די תפילין, וואס טייטש מען בינדט דאך צו מיט די רעכטע האנט, יא מיט ביידע, על כל פנים אבער די רעכטע האנט יוזט מען צוצובינדען די לינקע פיס, ממילא זאגט די גמרא אבער ביים אנטוהן, די גמרא טענה'ט אז ביים אנטוהן די תפילין, ווי זאל מען, ווי זאל מען אנטוהן די תפילין, זאגט די גמרא, ביים אנטוהן, זאגט די גמרא דארף מען אנטוהן ערשט די רעכטע נאכדעם די לינקע. סאו למעשה, למעשה די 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 וויאזוי אז א מענטש האט נישט קיין האט שיך אן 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 בענדלעך, שטייט אין שולחן ערוך אז מ'זאל אנטוהן מ'זאל מ'זאל נאר אנטוהן די רעכטע. שטייט אין שולחן ערוך אז אז ווען דארף מען, ווען איז די דין אז מ'דארף אנטוהן ערשט די אז אז די פשט איז מ'זאל אנטוהן די רעכטע נאכדעם די לינקע און צובינדען, טאמער אבער ער האט נישט קיין צובינדען, גייט אלעמאל רעכטס. ס'טייטש אזוי, די איד האט א חשיבות פון רעכטס, אזוי קומט אויס אין שולחן ערוך. יא, די רעכטס האט אלעמאל א דין קדימה. א איד דארף גיין רעכטס. און די גמרא זאגט אז ביי צובינדען, ווייל מ'זעט ביי די תפילין אז צובינדען, ביי צובינדען דארף מען דארף מען געבן די, דארף מען צובינדען די לינקע ערשט. יא. די משך חכמה אין פרשת מצורע זאגט אז רעכטס איז מרומז אויף די שכל, און לינקס איז מרומז אויף די אויף די אויף די הארץ, אויף די מציאות פון די גוף. יא, איך האב אמאל שוין גערעדט באריכות אויף דעם, אז אז אלעמאל ווען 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 ס'איז מיט ביידע הענט מיינט מען דארף ארייננעמען די גוף ביי יום כיפור, ער ברענגט ארויס ביי יום כיפור דארף דער כהן גדול ארבעטן מיט ביידע הענט, יא, ער האט געמאכט חפינה ביי די קטורת מיט ביידע הענט, סא דער זאגט אז די יסוד הדברים איז יום כיפור איז א העכערע טאג, אז אפילו די גשמיות, אפילו די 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 גופניות איז אויכעט קודש להשם. א גאנצע יאר האט מען געארבעט מיט די רעכטע האנט, נאר מיט די רעכטע, ווייל פארוואס? ווייל די לינקע, די לינקע איז מרומז אויף די גוף. אבער יום כיפור וואס מען פאסט און מען לייגט אריין אלעס דאס האט מען האט מען דווקא געטון מיט מיט ביידע הענט. שוין, במילא, איך וואלט זאגן אז די פשט איז, מען בינדט צו מיט די רעכטע האנט די לינקע. דאס טייטש, די די יסוד הדברים איז, א מענטש דארף פירן זיין גוף לויט די שכל. נישט אבי געטון. במילא די רעכטע האנט בינדט צו די לינקע פיס. די פשט איז די מען דארף אריינבינדען די גשמיות מיט די שכל פון די רעכטס. שוין. זאגט די גמרא, אמר רב אשי חזינא לרב כהנא דלא קפיד. איך האב געזען ביים אנטון די שיך האט ער נישט מקפיד געווען, אמאל אזוי און אמאל אזוי. איז אז זאגט די גמרא די סאו די פשט איז ער וויל ארויסברענגען נישט יעדער איינער האט מקפיד געווען אויף דעם למעשה. למעשה אין שולחן ערוך ווערט עס יא געברענגט, זיי ברענגען אזוי, די רי"ף און די רמב"ם ברענגען נישט די הלכה, ווילן זיי ווייל די רי"ף און די רמב"ם האבן גע'פסק'נט אז מ'זעט אין די גמרא רב כהנא האט נישט מקפיד געווען, למעשה אין שולחן ערוך שטייט יא מ'זאל מקפיד זיין און אזוי פירט מען זיך, אז א שיך אן בענדלעך טוט מען אן ערשט רעכטס נאכדעם לינקס, און א שיך מיט בענדלעך טוט מען אן די רעכטע נאכדעם די לינקע, און מ'בינדט צו די לינקע נאכדעם די רעכטע. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, תנו רבנן כשהוא נועל נועל של ימין, קודם טוט מען אן די רעכטע ואחר כך נועל של שמאל, כשהוא חולץ, חולץ של שמאל ואחר כך חולץ של ימין. ס'טייטש די גמרא ביים אנטוהן איז רעכטס נאכדעם לינקס, און ביים אויסטוהן זאל מען ערשט אויסטוהן לינקס און נאכדעם רעכטס. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא אז מ'זאל, פארוואס זאל מען אויסטוהן ערשט לינקס? די זעלבע זאך למשל מ'טוט אויס א רעקל, זאל מען אויסטוהן קודם די לינקע האנט און נאכדעם די רעכטע האנט. יא, ווען עטס טוטס אויס ענקער קלייד זאלט עטס זעהן צו עטס טוטס אזוי. מסתמא טוט מען אזוי, מ'איז שוין צוגעוואוינט ווען מ'איז געווען 2 יאר אלט, אבער על כל פנים, דאס זאגט די גמרא, ביים אנטוהן דארף מען אנטוהן ערשט רעכטס נאכדעם לינקס, ביים אויסטוהן, אויסטוהן ערשט די לינקע שיך, נאכדעם די רעכטע שיך, אויסטוהן ערשט די לינקע ארבל, נאכדעם די רעכטע ארבל. טאמער א מענטש האט געמאכט א מיסטעיק, איך ווייס דא מענטשן וואס האבן OCD מיט דעם, איך האב שוין געהאט אסאך מענטשן וואס האבן די OCD. א רגע, איך האב אנגעטון ערשט די רעכטע, צו נאכדעם די לינקע, אקעי מען הייבט אן נאכאמאל, מען טוט זיך אויס, מען טוט זיך צוריק אן, איך האב אויסגעטון ערשט די לינקע נאכדעם די רעכטע, אה איך געדענק נישט, אפשר, סאו אקעי מען טוט זיך צוריק אן, אקעי יעצט, יעצט טו איך אויס ערשט די לינקע, און נאכדעם ווען א מענטש הייבט אן צו טראכטן צופיל וועלכע ער טוט אן ערשט און וועלכע לינקס, ווייסט ער שוין נישט וואס ער טוט, אפילו ווען ער ווייסט ער טוט אויס די לינקע, טראכט ער ניין אפשר האב איך יעצט אויסגעטון ערשט די רעכטע, לאמיר אנהייבן נאכאמאל. סאו קען זיין ביזי 2 שעה, זיך אנטוהן, זיך אויסטוהן, זיך אנטוהן, זיך אויסטוהן, ביז שוין. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, כשהוא רוחץ, רוחץ של ימין, ואחר כך רוחץ של שמאל. ווען א מענטש וואשט זיך זאל זיך ערשט, יא, די גמרא האט א מורא'דיגע זאך, מ'נעמט א שאוער, וועלכע, וועלכע, וועלכע האנט דארף מען זיך ערשט אויסזייפן? די רעכטע. יא? וואטס א דיפרענס? האסטו געזען? די עיקר איז מ'זאל ווערן קלין. ניין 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 ניין, די גמרא שטייט דא, אונז זעמיר, נישט דא אזא זאך, וואס א חילוק? יא, די רעכטע, די לינקע, זאגט די גמרא כשהוא רוחץ רוחץ של ימין ואחר כך רוחץ של שמאל, כשהוא סך, יא, די זעלבע זאך איז ער לייגט דיאודאראנט, יא, ער לייגט דיאודאראנט, ווי דארף ער לייגן? די רעכטע האנט, יא, די ערשטע, די רעכטע האנט, כשהוא סך, סך של ימין ואחר כך של שמאל, ורוצה לסוך כל גופו, אדער ער וויל זיך וואשן די גאנצע גוף, סך ראשו תחילה. מען נעמט א שאוער, יא, אנהייבן מיט די קאפ. יא, פארוואס? ווייל די קאפ איז די, די קאפ איז די ראש פון די אברים, יא, דארט איז די שכל. ער דארף געבן.